For di tempu ku Grupo Diálogo a lanta, nos ta traha riba e punto pasobra e tarea ku nos tin ta pa wak kon e den e komunidat aktual kiko nos por rekordá òf kiko nos por rekonosé kiko a pasa, kiko ta e herensia ku tin di sklabitut. I un di nan ta ku den kòmbersashonnan ku nos tabatin den mesanan di kòmbersashon ku pueblo i tambe nos pensamentunan riba e komunidat, studiando e komunidat, bo ta yega na e konklushon ku tin kos ku ta biba bou di e personanan di Boneiru ku ta desendiente di sklabitut i ku ta bisa ku tin kos a pasa, ku tin problema. Anto esei nos ta rekonosé komo tiki trauma. E ta un palabra difísil pero e ta nifiká un herida. Nos tin un herida, algu ku nos a heridá di ku nos mayornan òf nos antepasadonan tabata esklabo. I esei ta buta ku bo ta keda mira e kolonisadó komo esun ku ta e persona ku a kousa nos i nos ta víktima di esei. Anto e parti di víktima ei nos ke trata di trese dilanti i nos ta buska profeshonal pa papia riba e punto ei pasobra bo por bo por tin un herida, kisas bo ta bisa no ta herida, pero si e profeshonal kuminsá papia tokante trauma, tokante di e herida, di loke nos a heridá, e ta pidi bo pa bo skibié riba papel, pa bo interaktá kuné, pa bo sa kiko ta pasa. Uno por tin problema riba tereno di amistat, por tin problema emoshonal, por tin problema riba tereno di seksualidat, por tin problema ke ta sintié menospresiá te ainda pasobra e ta bisa mi por hasi nada, mi sa nada, e nan ta menospresiá mi, nan ta respetá mi i riba tereno di seksualidat bo ta pensa hey mi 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 no ta sirbi pasobra i bo ta bai pensa hey den tempu di sklabitut nan a menospresiá, nan a abusá di di mi famia i riba tereno di emoshonal bo no por ekspresá bo mes pasobra e tempu no ta tin mag. Tuma por ehèmpel, bo no ta di bai toka barí, bo mester bai hasié skondí, i tur e kosnan ta bini dilanti, anto bo ta papia riba dje, anto e ora e ta sali dilanti, anto e ora bo ta bo ta yega na kon bo mester anda ku tipo di kosnan asina.